Ringphālei. 44 TSL Conference cum Annual Assembly Hall. Tangkhul Shanao Longbing, yāmeilu. Yāmmeisei. Leikhayā ngathor, chingri kahaiva nathum saikora rāzang kahai hili Tangkhul Shanao Longna lumlāk eina Khristawui mingli salām kasā eina ngasoda welcome sādalei. Rimeikapta ithum saikorawui kasā Akhava Varivarali ningkashi eina ngasoda khayāla, masotla ali midalei. Khiwuivang khala jilaga, mikumona angarān angayei sāsāi jilala, ungshung khangasak chiya ithumwui kasā Akhava Varivaralāka. Chiwuivang eina ningshiya, program hi mazatta chaoranglakha, program li zangda khaleiya bingli akhashida request sāngaidalei. Ishiwui our guest of honor, Inoli Priscilla Chumai, President, Naga Women, I request you to kindly take the seat on stage. I repeat, Inoli Priscilla Chumai, President, Naga Women, today's guest of honor, be kindly take the seat on stage. Closing prayer sāmikida leida khalei Chairperson Ramva Shanao Longnala stage hili khakā pammilu, request sāngaidalei. Okay, ngarai mamanda ithumwui program order chitheimidalei. 44th General Conference cum Annual Assembly, 9th April, inaugural function, 10 AM da sanghai sāna, kha yarui phakzāli atam kazang haokida half an hour vaira thāla adjust atam hi aja adjust sāmamanda sākhavai sāsa. Moderator, Kuiramva Suchanphi Mashangva, Vice President TSL i nganingdalei. Hokharai hi Sinakeitheiwui Headman, Kuira Khenan Phungshim Zimikna horaimira. Haokaphok laa Tangkhul Shanao Longwui theme song hi sāra. Chiwui thichangli introduction, Kuiramla Thingreiphi Lungharwoshi, President TSL na introduction wui atam khuimira. Introduction khuimikahaiwui thichangli flag hoisting, Kuiramva Ringyuichon Vashum, Director UDWIM na sāmira. Welcome note hi Kuiramva Phungamla Zimik, host celebrant na sāmira. Chiwui thichangli special appearance, Kuiramla Reithim Kapai, artist na khuimira. Chiwui thichangli greetings hi Inoli Priscilla Chumai, President Naga Women na greetings khuirāmira. Chiwui thichangli speech, ajawui conference wui celebrant Kuiramva Asia Raman, educator, homemaker na speech mira. Speech mikahaiwui thichangli loin loom demonstration hi Theinem, Sirarakhong kala Sinakeithei units wui eina kasā, kachithei samphangra. Chiwui thichangli speech hi ajawui conference celebrant Kuiramva Ringyuichon Vashum, Director UDWIM na matuimilaga closing prayer, Chairperson Ramva Shanao Long hina sāmilaga ajawui first session hithāda kupsangra. Program hi mathang mathang tāpaikhavai yaruina ngarai mamanlaga hokharai hi Kuira Khenan Phungshim Zimik, Headman Sinakeitheina rāhoraimiranu, ali atam midalei. Oh! kathei, phung kathei ithumwui ram hili, Tangkhul Shanao Longwui 44th General Conference cum Annual Assembly mayon khavai ithum kazip sāra kho. O Kasā Akhava, ithumwui lung hili nana rāngarummilu. Arui ithumwui meeting hi haophohaoke. O kaphā sāchangmilu. O kashi shokmihaolu. O hei. O hei. O hei. Amen. Ningshilāk haira, Sinakeitheiwui ramwunga amei kharar Keinan Phungshim Zimikli horaimi kahai chiwui vang. Ara yarui saikorana khayākshi eina nganingkāda haokaphok laa TSL theme song hi sāngarumsa. TSL theme song hi program li zangda lei, saikorana nganingkāda laa hi sāngarumsa. Okathuina mathei, mathei kasā ram. Okathuina mathei, mathei kasā ram, yurkhamayeiya Tangkhul luiram. Ngahong thingphai khayā, shirali liwonpam, okathui kuimarei, nali chānsai. Vareli ningshi, ningshida sonu, nawui khaleilei ningyāng tongda. Tangkhul shanao yarnao, lungsāngda katinglu, Jishuwui ming tekmateiranu. William Pettigrew paokaphā khuirai. Paokaphā khuirai. Kathi mangachee kachotla phung. Manglārinwui kachot. Vare wungram semkai. Avāram peida kahor vāshung. Vareli ningshi, ningshida solu, nawui khaleilei ningyāng tongda. Tangkhul shanao yarnao, lungsāngda katinglu, Jishuwui ming tekmateiranu. Teokhamataiya Timrawannala. Leishat hāngmi. Lily Wanwui kathar. Ning kathar tamkhuilu. Jishuwui ming tekmateiranu. Mateiranu. Vareli ningshi, ningshida solu, nawui khaleilei ningyāng tongda. Tangkhul shanao yarnao, lungsāngda katinglu, Jishuwui ming tekmateiranu. Mi kachivali sokhami otsin. Sokhami ot. Prohowui otram ngatha khavai. TSL wui ngashan, TSL wui ningrin. TSL wui ning. Achikun mati kahor theira. Kahor theira. Vareli ningshi, ningshida solu, nawui khaleilei ningyāng Tangkhul shanao yarnao, lungsangda katinglu, Jishuwui ming tekmateiranu. Yarui saikorana khayākshi eina pammise. I request today's guest of honor, Priscilla Chumai, to kindly take the seat on stage. Ara introduction hi Khuirumla Thingreiphi Lunghorwoshi, President Tangkhul Shanao Long. Mahaireo. Leishinai jo. Ina Tangkhul Shanao Long jiakha nathumna malingmeilu jide yang, malingmeilu jiakha Tangkhul Shanao Long jise. Tangkhul Shanao Long. Malingmeilu. Ningshilāk haire. Nathum saikora ram katāwui eina rālaga aja angayā Sinakeithei ramli rāpikasang ringphālāk eina pikhuihai sāra da phaninga. Angathor hi ishina thāda ishiwui service maleisei kaji hi ithumwui IDMs registration khikhi khamamei tharkhavai leihaida makhaleina. Da ithum thālāk eina ngasāmkhuilaga aruila thāda ithumwui inaugural haophokluikhavai sāluishitse. Saikorana warm up sāngarok haose aruiva maningla. Laga aja ina introduce sāmikida khaleiya mibing hi kapai mi makhaningna yang, kha thāla ithumwui khongnai sere, thālala athumwuili makun khalei china chitheingaida hāngchithei khangaina. Rimeithuida aja ishiwui celebrant kala ithumwui philan khangkāmiki kaji babu, Madam Ringwijohn Vashum. A hi, akha shikhang ningkāmihaolu. Aja kathei haoranu. I would like to seek the indulgence of our colleagues who could not understand Tangkhul language. Today I'm going to introduce a very distinguished celebrant of Tangkhul Shanao Long members who are present here. But unfortunately, I'll be speaking mostly in our Tangkhul language, so please indulge with me. I seek your indulgence. So I'm going to introduce the person, the dignitaries that I have introduced is Madam Ringwijohn. She is the director of Ukhrul Women Institute, Ukhrul District Women Institute of Micro Credit. Khangatei china hāngmihaoga, Madam Chonchon hi lairik katamnaowui eina, tamda leilakhawui eina haophokta thāda yarui katamnaowui ot kasā, chili kathāna kasā mi akhana. Kala a hi lairik tammamanda, ana PhD sāmamanda leilaga, Naga People's Movement for Human Rights Delhi li pamda leilaga convener sākasā mi akhana. Shimpan kahai thili, a hi thāda shimkhur gaharali mathālāk eina thāda ithumwui homemaker sheba sālaga shim lumtur kahaiya mi akhana. Nathumna awui shim vākha theida leira. Thāda ngahān kathei, thāda khami mali, khami shimali, thāda ngahānkhui kathei kaji Achon Chonchonwuili leilāk kaji mi akhana. Hithāda shim yangsang mamanda anala aruiwui Ukhrul District Women Institute of Micro Credit da UDWIM, UDWIM da ithum SHG li kapamnaobingnava theida leira, kazanga mibingna. Hi Ukhrul District li shanaowui Micro Credit Institute akha lingkakā hi haokaphokna, kala ana director la director na. Da hithāda ithum lansinwuili ithum hi kateoteonao ngashaikhui mamanlaga, sorkarnala shinon mamanda hithāda institute akha lingkakāva akhana. Awuili makun hāngkhavai makhalei chiva, mishai khangai, ngahān khangai, chiwui recognize kasā, ithum mangna maningla, national level li thāda shanao akhawui makun kala ithum Women empowerment li matailāk eina ithum hi financial kala micro credit kaji hila khamataiya akhana da, Presidential Award Nari Shakti da yang. Shanaobingwui pangshap, aja ishiwui theme eina ngaruina kajina. Chili kakatoma mina kaji akha sāda, ali Government of India nala Presidential Award miya. Awui vang saikorana samphangkhui sāda ringphālāk eina pāng kaphekhuisa cho. Kakhane sāda, iramnao maningsālala, iram tui mathālāk eina katheiya mi. Thāda, achon Ishiya ji yang, iva Ishiya eina zatai kha iwui aming kaho chi thāda nguihaiakha kajina. Achon Ishiya Taikho Raman, a hi Maonaona ishi Tangkhulnaoli phukharāna yang. A hi nganuilakhawui eina ala thāda, ichichā ramwui katamnaolila, aram shongwui katamnaolila, church wuilila, thāda sheba sālaga kharā mi akhana. Vareli theilāk kahaiya shanao akhana. Ana thāda shimpan kahaiwui thili, ala thāda gahara naongarā semkā mamanda, athum hi homemaker akha, shimkhur lingkakā mi akha sera yang, ala thāda naongarāli yangmamanda, ana chieina matangla, awui kathem, awui hobby kaji, yāmgui theishirai ringkathei chimang machila, Mao Gate li ithumna aruihon, awon kachungchung ngonda khalei, yorda khalei chi kachiwui eina rākhala jiakha athumna lingsang kahaina. Hithāda awui part time li ana church bingli, pastor wui apreiva ngarāli, ithum preinaobingli hokhuilaga, thāda ithumwui kashap, ithumna atam khaleili, hithāda sāsei da, awon khaling, theishirai khaling, hithāda haophok mathot milaga training mi kazata mi akhana. Chimang machila, ana chi sāmamanlaga, arui Mount Hermon School da, arui Kohimali High School akha lei, chili kasāngkha headmistress sālaga, a hi educator akha sāda kharāna. Chithāda sāda naongarāla mathālāk eina lairik tamkhuingasaklaga, naongarā arava rangrok serhaira, naongarāna awui institute chi thāda singshap haira kaji atam, naongarāva ayarli phuthuida ot kahak hakla sāda leiya. Aruiva, iram hili, Nagaland li sheba kasā sānghaira i, ishi Tangkhulwuilila college maleimana da. Sorsia College yang arui Mapaoli ringkāda khaleiya wui treasurer la akha ngasāda khaleina. Chiwui institute chi ishi Tangkhul Shanao Longwui naongarābing ayarli tamki kaji leiakha college pass, higher secondary kuphailaga college tamkhangai leiakha chilila tammikhavaila iva encourage sāngai. Khiwuivang khala jiakha ithumwui shikakhui kaji hi Vareshi rinli shikhuilaga haophoka institute akhana. Chiwuivang eina ana chiwui treasurer la sāda khaleina. Ayarli pheisā yaya tinglaga, ayarwui khangashan ithumna vātamkhuiki kajiliva, ithumwui apam hili hithāda family na initiative khuimilaga college akha unglingkakā chilila thāda katom khami eina ngasoda chiwui haokaphoka shimkhur kala arui arui ana treasurer sāda khaleina kajiva chi hāngkhangaina. Achon Ishiya nana khanganingkāmihaolu cho. Yarui saikorana pāng kaphai mise. Aruila, matailāk kahai ina, iwui introduction hi atam masānghaira kha thālala, thāda ina hāngkhangai, aruila, matailāk eina, ithum Tangkhul shanaoli katom michingda khaleiya personality, wungnaowui ngasengla akuilila akui, chaolei yang. King of the Kings kaji thāda ishi Tangkhul tui einava hānglu jiakha, Ojā aruiwui amei kharar, S.A. Ramnganing, a hi Maramphungwui awungana, kha Rapheiwui Katamnao Long chiwui area li kasāngkha otram ngatha kasā mi akhana, kala TKS Tangkhul Katamnao Longlila otram kasāngkha ngatha sākahai mina, kala Wungnao Long khangachei huikharā kaji hi ala zanglāk kajina. Khanuithotna awunga long hila thāda mathuk ngasak phalungra kala ithumwui awung, ithumwui ram hi awungnaopānna kapānane kala awunga leiye kaji hi thāda sorkarlila theingasak kajiya mi akha ngasāda. Arui hi ana Manipur, All Manipur Naga Village Chief Federation wui President la sāda lei. Chieina amei kharar ram nganingna khanganing kamilu. Yarui saikorana pāng kaphe mise. Ningshilāk haire. Kakhane sāda, aruirui Wungnao Longwui President sāda khalei amei kharar Tennyson Kashung, a hi Tangkhul Khullenwui awungane. Apong kachungkhali experience shānglāk kahaiya mi akhane. Ana katamnao longli, kala awui area wuili, kathāna apong kachungkha eina sālaga kharā mi akhane. Chimang machila a hi UNESCO wui azingli cultural group khaleiya, chili otram Information Secretary, Secretary kala apong khangatei einala kasāngkha otram khangatha mi akhane. University li ngashiklaga society khaleiya chilila ana thāda otram kasāngkha ngathamiye. Arui hi ana President hi masāranglakhala Wungnao Longwui advisor la sāye. Ashi area wui Wungnao Longlila otram ngatha kasā mine. Kala a hila sorkarna recognize kasā awardee, national awardee akhane. Ithumwui nonginda Rikshira, Tangkhul tui einava Rikshira ji. Khangaowa hina Bliti Python ne yangkha, Manipur wui state bird Rikshira, nongin eina theihaowa yang. Da hili conserve kasā kala wungnao akhana ithumwui kuikhamarei, environment khangak, sāyur vāyurlila ngashiklaga ithum okathui yur akha sāda chiwui initiative kakhui chili sorkarna recognize kasā award mikahaiya, national award mikahaiya awunga akhane. Chiwui vang eina yarui saikorali ina amei Tennyson, amei kharar Tennyson Kashungli present sāda lei, amei Tenny na khanganing kamilu. Mathangli, ishiwui honored guest, ali zakmai chitheingaiye. Ina Priscilla Thiumai ali awui kashu hānglu jiakha a hi ashi tribe lila katamnaowui eina haophoklaga ala yaruiwui sheba sārākahaiya mi akhane. Ashiwui tribe wui president la sākazā mi akhane. A hi thaonala mathālāke, wuklungla tharlāke. State arui kachara chili kachara, kachika chili kachika kaji hāngkashapa mi akhane. Chieina ana Naga Women wui president sāda lei, Liangmai tribe wui einane. So we are very proud to have Madam Priscilla Thiaomei here in our midst. I really admire your encourage and your forwardness in calling black a black, white a white. And also, we also would like to acknowledge the services that you have rendered towards your society, not only at the village level, but at also the tribe level as the president, and now taking the leadership of Naga Women's Union. So I would like to proudly present Madam Priscilla Thiumai to our colleagues here. Could you please rise? Thank you. Aruila, ina ishiwui personality, iwui atam hi kazang ngaire kha aruila, Ajon Surrender Shishak, Tangkhul Shanao Longwui arui advisor sāda, ithumnala ajonva akha sādala, avava akha sādala, ngakuiching kajiya, ngakaoching kajiya, thāda rarai sālala, ithumna apam chili vāsei chilila mayākhami, Tangkhul Shanao Longwui vang athum kathā leikasā thāda ringphālāk kahai advisor ne. Ana kharewui ishi Tangkhul Shanao Longlila sheba sā, secretary sādala sheba sārā kasā mina, athumwui atam chili shipaili ngarar mahung kasā atamla ngasai. Da athum kathāwui kachikat mangā eina aja Tangkhul Shanao Longla mangā khuida khaleina. Achon Surrender hi government wui employee social welfare lila sāngkha sārā kahai retiree na. Changkhatva government wui eina yanglu jisi je ngasāmkhuiranna. Kha thālala Tangkhul Shanao Longna achon sai kaji atam chili thangkhanida makakhalana mi akhana. Da achonli ringphālāka, ningshilāka, yarui saikorali achonli ina present sāngailei, akhashi kathuining milu. Arui ithumwui stage li pamda khalei Reitim Kapai, naoshinaona, kha thālala talent Varena ithumli talent apong ngateiteida khami lung hili, alila Varivarana rokshot khamathā sangmida, yaruili apong kachungkha eina, awui lyrics kala awui laa kasā eina ithumli ning ngathāngasakda khaleiya naoshinao, shokrāda khalei artist akhana, chieina Reitimnala akhashi khanganingkāmilu. A hi Hungpungwui einana, wonpam hāngda leifaya, ningshilāk Saint Joseph li lairik katamnao akha sāda pamda khaleina, da Reitim nalila, Tangkhul Shanao Longwui conference hili nana rākhamiwui vangla, ithumna ningkashi eina ngasoda lumlāk eina samphangkhuida lei. Aruila ithumwui ngachai hili, Tangkhul Shanao Longli kakatoma akha sāda ayarwui eina kachungkha rāzangda leiya. Chieina khare sāda ina ishiwui assembly, Tangkhul Shanao Longwui assembly secretary, Madam Agnes Shaiza lila chi chakmai chitheingai. Nanala khanganingkāmilu pamda khalei chieina. Pāng kakhangkāmihaolu. Ningshilāk haira. Ishiwui, I would like to introduce our colleagues from Naga Women Union who has come along with our honored guests. So, may I request our colleagues from Naga Women Union to please rise up from wherever you are seated. Naga Women Union wui phungva sāda ishiwui madam li ngasorāda khalei ngasotnaobingli chakmai chitheingaiya, khanganingkāmilu ara chili ka, hili mangāli kashok pam ngasakmi khavai guides bingna khayangsangmihaolu, ningshinara. Thank you. Arui, Tangkhul Shanao Long hili, ajawui nitrei hili kala ithumli ramungabingna katommida, ram ramwui eina awungnao kachungkha rāda lei, kala Tangkhul Naga Awunga Longwui einala, Tangkhul Naga Awungva Saklongwui einala, mi kachungkha ithumli Hangu wungnaona khukhuwui eina thānkharāla zangda lei. Chieina ina rimeithuida Tangkhul Naga Wungnao Longwui phungvabing akhashi khanganingkāmihaolu jo. Ningshinara, nathumna pamkhavaiwui chieina. Pāng kaphemisa yarui saikorana, mapamluila, khukhu ramramwui eina awunga ngasorāda khaleibing chinala khanganingkāmilu, awungabing. Ishi awungabing athangva uniform eina kathei Hangunao, Hangu wungnaobing, ara chili mangāli ka, guides bingna mangāli ka, khara hili seat ngaranmihaida khaleina, ningshilāk haira, hiva khara pammilu, ningshilāk haira, wungnaobingli, Hangunaobingla, Hangunaobingnala khanganingkāmilu. Hangu wungnaobing yang. Ningshilāk haira. Ara, ishiwui hili pastor kazang malei do. Pastor na ngasokharā ram leiakhava, pastor lila acknowledge sāngaida lei, maleithura yang. Awungva Saklong, mangā chili kapammilu, awungabing chi. Yarui saikorana Tangkhul awungabing hili rākazangabingwui vang, Hangu wungnaobingwui vang, apāng akhashi kaphemiluishitsa. Tangkhul Shanao Longwui conference li Hangu wungnaona thāda katom khami theilaga ithum ningshi kachangkhata. Arui ina Awungva Saklongwui kathānva, Ningreiwon, Ronru Awungshili, achon khararna pāng kaphemisa ithum a hi Awungva Saklongwui chairperson la sāya, ishiwui Golden Jubilee wui finance la ana convener sāmiya. Kala Tangkhul Shanao Longli kachungkha sakrumlaga katom khami awungva lāka. Awung achonvawui, achon khararwui ngasotnaobing, awungva saklongwui eina rāda khaleibingnala khanganingkāmilu jo. Awungva saklongwui mibing, ara chili pamthuiser hai hiva kara kara milu mangāli seat leida khaleina. Ningshilāk haira, yaruina pāng kaphemisa. Chieina arui, ishiwui host, ishiwui celebrant li ngasorāda khaleiya ngasotnaobing, nathumnala khanganingkāmilu, ningshilākra. Achon Asia wui, achon Ringwui chonli ngasorāda khaleiya ngasotnaobingnala khanganingkāmilu. Achon Ruth, ithumwui former akhana, ningshilāk haira, ningshishi haira. Arui, ina makapai leisālala mathang mathangli khuiga kha latluida, angya ina chithākahai aruila, yaruili chitheingaiya. Tangkhul Shanao Longwui ithum hili rāzip kahaiya unit shākhani kānai khawui unit chairperson bing katongana akhashi khanganingkāmilu jo. Pam, ichichāwui pam chieina unit wui chairperson bing nathum katongana khanganingkāmilu. Aja ithumna conference rungda khalei hi nathumwui support, nathumwui active participation wui vang eina ningshilāk haira. Ina introduction hi hi eina kupsāga, chithākahai leisālala, kala arui hi mapaithuda, guest bingna rāzang mamanda, zakmai chithei khami khuimi mathangli khuiluinaoga, ningshilāk haira. Ningshilāk haira, Tangkhul Shanao Longwui President Chingreibing Lunghar Woshina mathālāk eina introduce sāmikahai chiwui vang, ara ithumna flag khangkā khavai vak mai ngareivāhaosa, chieina ajawui conference wui celebrant li thānlaga, dais li pamda khaleibing hina thānlaga kasuitālaga chiwui apam chili flag khangkā khavai vang vāhaosa. Ithumwui khayāshi kapaiva, khayāshi kapaiva Ringyuchonva Shumna flag khangkā mamanda leilakha, yarui saikorana khayākshi eina nganingkālaga Tangkhulwui anthem ili pharāsangkahai chi sāsa. Aja 44th TSL Conference cum Annual Assembly Hall hili ithum kazipda leiya. Arui hi TSL wui flag hina khangkāmira, ina khangkā kaji hi Avā Varivara, Naomayara Varivara kala Manglā Kathara Avā Varivarawui ming singda ina khangkā khamina. Amen. Ili pharāsangkahai ngaleili, khi sāmaleishisa chipaira. Nganaomihaira Awo Ayi, kazik kasā khangarāmihaira. Aruila ithumli mahorhaila, harkapum thāda pumichinga. Ningshilāk haira khayāshi kapaiva Ringyuchonva Shumna flag khangkāmikahai chiwui vang, ara yaruina kachāwui seat khuimili shitsa. Yaruina seat khuimamanda leilaga, mathang hili welcome note hi Khuiramva Phungamla Zimik, aja host celebrant na atam khuimiranu, chiwui thichangli special appearance hi Khuiramla Reithim kapai artist na atam chi mathang mathang eina khuimiranu. Good morning, everyone. Ishi Tangkhul Shanao Long, yāmeisei! Yāmeilu! A very warm greetings to you all in the name of our Heavenly Father, the Son, and the Holy Spirit. Our Honorable Chief Guest, Shri Ashish Das, Deputy Commissioner, Ukhrul District. He is not able to come today, but he will be with us tomorrow. Our Guest of Honor, Inoli Priscilla Teomai, President, Naga Women Union. Miss Thingreiphi Lungharwoshi, President, Tangkhul Shanao Long, and all the executive members, dignitaries on the stage, conference celebrants, conference speakers, and a special invitees. All Naga leaders of different organizations present here today, village headmen and chairmen and their executive members, pastors, deacons, and church leaders, all the units of Tangkhul Shanao Long and prayer partners, media fraternities, the artists, all the participants and members who are present here. Thank you all for your gracious presence. I, on behalf of Tangkhul Shanao Long and Sinakeithei village, warmly welcome each one of you on the 44th General Conference cum Annual Assembly on this beautiful day, the 9th April 2025. It is a great pleasure to see many faces to be the part of this special occasion. I thank the Almighty God for giving us these significant days. As we are here to celebrate the milestone achievement of the Tangkhul Shanao Long, I hope you will all have a memorable time in our village, Sinakeithei. As we impart this occasion with the theme, Shanao hi yurwui pangshapna, which means women are the strength of a nation. I, as a woman myself, absolutely appreciate the theme. It reminds me a beautiful quotation of Napoleon Bonaparte, who said, "Give me a good mother, and I will give you a good nation." Let's prepare our hearts and minds for a good moment of reflection and look ahead for great things. Leikashiya ishi Tangkhul Shanao Long wui President Thingreiphi Lungharwoshi kala awui executive bingna thānlaga iramli hikathā kahaka conference rārungkhamiwui vang ningkashi phongkashok eina ngasoda salam sādalei kala welcome sādalei. I would like to express our heartfelt thanks to Tangkhul Shanao Long that we people of Sinakeithei village are very fortunate to be the host of this historic General Conference cum Annual Assembly. Hats off for their hard work, perseverance, and dedication to make this event happen. Now, without further ahead, We will dive into our promising program. Thank you all for coming. It is wonderful and I feel great to have you here with us. Special thanks to those who have traveled from afar. I hope you all will have enjoyed to stay in my village. When you are free, please visit our restaurants that offer mouth-watering items. And also the garden, Eden Nature Garden, and one is Hill Springs Fish Farm. One at the entrance of the village, and one at the end of the village. Nathumna atam kaphāli iramwui garden lila yaothuivāmilu, ithumwui hotel lila khi samphangkhala, thāda nathumna shaikaphāphā samphangra, chilila vāmilu. Laga nathum saikorana free sālāk eina kachichāwui khavā chila kha hāngsangmilu, ningshinara, kala arui, we will there for you. Nathumna ningkachāng katonga chi ithumna ngachonshap khavai sāke. Have a fantastic program ahead. Varena ithum saikorali somiranu, ningshinaire. Kuknalim. Ningshi. Hello, check. Saikorali iwui shong eina ringphā salam mida lei. Rimeithuida ishi TSL li ningshinai yang ilila hikathā ringphā conference li sharuk khuikhangasakwui vang. Arui ina laa sāki kaji hina Katomlu. Saikorali sokhami atam sāseranu. Ngaleili leishat won, won phokhaira. Ningshilāk haira ajawui host celebrant Khuirumva Phungamla Zimikna lumlāk eina peichaodali welcome sāmikahai chiwui vang, langmeida special appearance ray team kaphā eina awui rokshot khamathā eina yarui saikorali wuklung chingri khangasak chiwui vang ningshihaira. Ara program mathang tāhaosa. I would like to request our guest of honor, respected Inoli Priscilla Tumai, President Naga Women, for greetings. A very beautiful spring day, that is 9th April 2025. We, the Naga Women's Union, express our very great thank you for creating us this opportunity. When I see all the sisters of Tangkhul Shanao Long, a beautiful and wonderful women, I feel, and Naga Women Union feels, the vibrancy and the strength and the wisdom of this, especially the members of Tangkhul Shanao Long. We can see and we can feel that Tangkhul Shanao Long has shown something that which is not found in other women unions of the Nagas. How? The theme, Shanao hi yurwui pangshapna haibasi. Maybe my accent may not be very good, but still then, the theme shows that Tangkhul women are no more fighting for empowerment. They are no more fighting for equality. How? Because the theme shows that you are no more fighting for equity. You are no more fighting for gender equality. Because the theme shows that women are the strength of our land, haibasi. That shows that you have far advanced than many more communities, especially among the Nagas. Aduga, if you see, for economic value, you could have invited a very, very wealthy or well-to-do women. Nupibu Tangkhul community sina wangna thagatle, aduga economically independent oye haibasi, sidagi takpani haibasi, I feel something in my heart. Civil society gi condition si khange adubu. Adubu yengdana, nupi si higher level da pukhatkani haina, the president and her team, Naga Women Union bu invite tawibasi. This is a very historical program for all of us together. This is the first time since the inception of Naga Women's Union, the current tenure. Hojikki puriba tenure sida guest of honor haina invite tawibasi. This is the first time, President and her team. Thank you. Asina show tawbadi Tangkhul is very much advanced. ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯁꯤꯅ ꯇꯥꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ greetings-ꯀꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯑꯩ ꯈꯔ ꯉꯥꯡꯖꯒꯦ꯫ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯁꯤꯅꯥꯎ ꯂꯣꯡꯁꯤ, I am following Tangkhul Shanao Long since I was the tribe president. ꯑꯩꯅ secretary-ꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ, "ꯅꯣꯏ absent ꯑꯣꯏꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯔꯥ?" ꯍꯥꯏꯅ meeting-ꯗ ꯅꯣꯡꯃ꯫ We are, and you are our mirror. ꯅꯣꯏꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ role model-ꯅꯦꯀꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ I think the former secretary will still remember this. ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯁꯤꯅꯥꯎ ꯂꯣꯡꯁꯤꯅ ꯑꯩꯅ observe ꯇꯧꯕꯁꯦ, ꯃꯃꯥꯡꯒꯤꯁꯨ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ I heard many things, good things about Shanao Long. ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯃꯤꯟꯅꯕꯁꯤꯗ ꯃꯣꯏꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕꯁꯤ I can see. And even the Naga Women's Union are ꯃꯣꯏꯗꯒꯤ assertiveness-ꯇꯨ ꯇꯝꯔꯒ ꯂꯩꯕꯅꯤꯀꯣ, ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ꯫ Naga Women Union-ꯅ ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯒꯅꯨꯀꯣ꯫ Intrinsic changes-ꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯄꯨꯔꯛꯑꯦ꯫ ꯄꯨꯔꯛꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗꯨ we can see and we can feel it. ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤꯁꯤ ꯁꯤꯃꯨꯛ ꯂꯩꯌꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ I can feel it. They are pressing on, pressing on. ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ invite ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯁꯤꯡꯒꯤ, ꯁꯤꯅꯥꯎ ꯂꯣꯡꯒꯤ leadership-ꯁꯤ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯊꯥꯛꯇꯗꯤ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ feel ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯃꯦ꯫ And ꯉꯁꯤꯁꯤ, may this 44th conference and then annual assembly of Tangkhul Shanao Long, let this conference be the space for sharing knowledge, exchanging knowledge, and then connecting the people for social transformation, economical transformation, and all the transformations that we need currently at this very hour. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ present generation, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ bonding value, bonding between the past and the future. ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝ, ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝ, ꯂꯥꯛꯀꯗꯕ ꯃꯇꯝ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ generation, ꯅꯪ ꯑꯩꯁꯤꯅ connectivity-ꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ, according to the Sustainable Development Goals of the United Nations, number 1 to 17. ꯑꯁꯤꯒꯤ Sustainable Development-ꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯍꯤꯡꯂꯗꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯁꯤ save ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ, Mother Earth-ꯁꯤ save ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ, this is the voices of the United Nations and all the global communities. Country ꯑꯃꯒꯤ, region ꯑꯃꯒꯤ, African countries-ꯀꯤ, Asian countries-ꯀꯤ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ Sustainable Development Goals-ꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐꯖꯅ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯃ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯒ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯁꯤ, let us try to save the Mother Earth ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ message convey ꯇꯧꯅꯤꯡꯕꯅꯤ꯫ Today we are celebrating. ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤ celebration ꯇꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? That we have broken the barriers. ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯊꯤꯡꯕ, the high walls, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯒ ꯑꯁꯤꯒꯤ advanced stage-ꯇ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯕꯗꯣ, we are celebrating for this, the success stories, especially of this Tangkhul Shanao Long. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤ, the miracles that we can perform in the family, beyond the family, and even up to the global level. Nupigi shakti shi, nang ai nupi ama oina khangba ngammiko. I can feel, you can feel. Narrow domestic world haibasi, aigi zatki, aigi ishagi, aigi khungi haina khanbaduda, our society is already fractured, fragmented. We are facing many challenges at this current period. Akhoi nupi amamamse, yetum, needles, oise aduga kaikhrabado muka, let us tailor it together haibasi ai thamningi. Aduga hojik akhoina hingliba phibam ase, Nagase ama oise haibani, amadagi amuka ama thugairakpa, amadagi ama thugairakpa. Let us pray. Ishwardasu kanna prarthana tausi haibagi waphamsisu thamjaningbani. Because Ishwarna pangbidradi akhoi ngamroi. And especially the male-based organization asi, noi saudi saunuko. Moisida khara ngamdaba maphamsu leibaniko. Adubu akhoi, if women, the half of the population, Naga population, half of the Naga population, asi akhoina lepminnakhradi, akhoi Nagase hingkani, advance chatkani, aduna lakliba mi mayamsibu request tauningbasi, Naga Women Union gi office dasu koibirao, advice su taubiyo haibasi mi mayam mangdasu khurumjabani. And then, Tangkhul Shanao Long gi objective target within 5 years, within a decade, yamna leiramgani. Adu Ishwarna pangbiraga fulfill oiba oisanu haibasi Naga Women Union gi taraftagisu wish tauningbani. And then, for your new venture, the decision that you are going to make within few days, asidasu Ishwarna, Tangkhul Shanao Long gi member makhaida Ishwarna wa ngangbiraga, khwaidagi aphaba decision du louba ngamsanu haibasisu akhoigi prayer ni. Miwuibagi wakhanda, aigi khun south, north, east adugi khandraga, Ishwargi inspiration na noibu lamjingbiraga, the program that you are going to venture it, noina pass through taugadabado, Ishwarna lamjingbiba oisanu haibasi wish tauninge. Thank you. Tangkhulsi akhoi mi mayamgi role model community ni haibasi kaubiganu haibasi hainingbani. Because if Tangkhul rise, we will rise up together. If Tangkhul fails, we will fail together. Noi ikai, noi saubiganu ko, adubu achide achumbani haibasi noina taningdrasu haijabani ko. And then, thank you. May this 44th Tangkhul Shanao Long Conference be a very successful and very productive program. Thank you. Thank you, everyone. And token machadang, small envelope si, akhoigi Tangkhul Shanao Long gi team, the head team, president, please come and receive our small token envelope. This is thin envelope. Thank you so much. Hoibi, please bring that one. Is there, akhoigi Naga Women Union gi logo si khundrum bottle gourd tuna. Bottle gourd tu akhoigi, kainoni, Naga Women's Union gi logo oibanena asigi importance se. Akhoigi Tangkhul community imasing, specially farmer cultivation sing sina, asi luna paibiyo, si Naga Women Union si hojik hojik si project pairaga leibani, aduna manungda maru kharadang yaowe, aduna replenish it And if it is successful, please some give us seat again next year ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ pray ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ꯫ Thank you. Thank you. ꯆꯦ꯫ Thank you. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯗ ꯁꯤ ꯁꯣꯟ ꯀꯧꯕ꯫ ꯁꯣꯟꯁꯤ ꯅꯣꯏꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟꯁꯤ ꯂꯣꯏ ꯈꯪꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯤꯡꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯃꯈꯩꯅ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯁꯣꯟꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀ wide cultivation, large scale ꯗ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯁꯤ request ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ꯫ And then one day or other day we will celebrate together this ꯁꯣꯟ. Thank you, TSL, thank you. Thank you, today's honored guest, Priscilla, Inoli Priscilla Tumai, President Naga Women, for your warm greetings and the trust in us, Tangkhul Shanao Long, and your encouraging speech and motivational speech, plus your kind gift and presentation to us. Greetings wui atam hili ngasunkhuilaga ishiwui Tangkhulli leida khaleiya ex-minister Khashim Vashumwui greetings hila pāshokmingaida lei, ina pāshokmige. Khashim Vashum, ex-minister, Veterinary and Animal Husbandry and Transport, Manipur, message to the Tangkhul Shanao Long. Tangkhul Shanao Long saikorali mahai reriao. Leikashiya avangarā, achonngarā, kala azarvabing, nathum saikorali Tangkhul Shanao Longwui 44th General Conference Nitreiwui ringkaphā salam sādalei. Conference hili Tangkhul luiram achikun matiwui eina kharā mipha saikorali sokhami kala khamathuk samkaphang nitrei ngasāranu da hāngchiphundalei. Kharinga Bible wui chānsam lairikli hithāda kapihaidalei. Kaphā preiva hiya gaharawui kuihonna, kala Napoleon Bonaparte na hāngkahaiya tui leiya. "Give me good mothers and I will give you a great nation." Ili ava khamathā milu, kala chi eina ina khamalinga wungram mira kaji thāda, yur akha semkakā hi avangarāwui ot ngarut kahaka leiya. Shanao kaho mirin shimkhurwui vang aman sakhamatailāka. Vareli khangachee shanao chiya songayilāka, chithāda sāda ajawui nitrei hina shimkhur kala ima Tangkhul yur chingri kahai khuirākhamiya program ngasāranu. Tangkhul Shanao Long malingmeiranu. Sign, Khashim Vashum, 8 April 2025. Ara presentation wui atam khuikā khavai sāsa. Presentation hi ishiwui khayāshi kapaiya Khuirumla Chingreiphi Lunghar Worshina pānglan hi ngalānkāmiranu. Ina aming mathang mathang eina pāshokmi chitharan khayāshi kapaiya amingbing china mangāli shoklaga kharā khuimilu. Rimeithuida Sinakeitheiwui ramunga Kuira Khenan Phungshim Zimik. Okay. Kakhaneli, ajawui conference celebrant sāmida khaleiya khayāshi kapaiva Ringyuichon Vashum, Director UDWIM. Na Tangkhul shanaowui leikashi pānglan hi kakhuimiranu. Kakathuma chili, ithumwui khayāshi kapaiva Khuiramva Asia Raman, educator, homemaker, ajawui conference celebrant na. Khamatiyali, in the fourth, we would like to gift a token of love and appreciation to our guest of honor, Inoli Priscilla Tumai, President, Naga Women Union. Chiwui thili, All Manipur Naga Village Chief Federation President S.A. Ramninglila Tangkhul Shanao Longna pānglan mingaida lei, nana mangāli shoklaga kharā khuimilu. Ngarān mamanda leilaga, chiwui thichangli, Tangkhul Naga Awunga Long President Tennyson Kashungna pānglan, Tangkhul Shanao Longwui pānglan hi mangāli kharā khuimiranu. Chiwui thichangli ishiwui advisor Khuiramva Surrender Shishakna pānglan hi mangāli kharā khuimiranu. Chiwui thichangli Reithim Kapai ajawui special appearance nala pānglan hi kharā khuimiranu. Pānglan rākhui mamanda leilaga, ajawui conference celebrant li ngasokharā Ringluichon Vashum, Director UDWIM li ngasokharā, ngasotnaobinglila pānglan mingaiya, azakla chitheingaiya, chieina mangāwui stage hili kālaga kharā khuimiranu. Conference celebrant Asia Raman, Educator Home wui li ngasokharā athumlila pānglan mingaiya, stage li kālaga kharā khuimilu. Ningshinara. Okay. Ishina ngarānminaoke, thākha, we would like to give, oh, okay. We would like to give our guest of honor members, right? Naga women executive who came with our guest of honor today, and we would like to acknowledge you. So please come on stage and receive our token of love and appreciation from our president. Two of them, right? Two of them. Thank you. Thank you. Presentation wui atam hi eina tangai sāsa, ara program hi mathang mathang zatda khavai sāsa, ara speech hi ajawui conference celebrant, ithumwui khayāshi kapaiva, Kuiramva Asia Raman, educator, homemaker na atam hi khuimiranu. Good morning. Yangmeisa. Yangmeilu. First of all, I thank God for the opportunity He has given to me in such a rare occasion. For me, this is the first time to join our Tangkhul Shanao Long in such a big congregation. Also, I want to thank our President, Shanao Long, our Madam Tingreiphi, for giving me this privilege to be among you. I'm sure she must be as chosen me for, as a sister, as an elderly person. And also here I am representing Mapao, Shanao Long, and also Tapan Women, Nagaland. I also thank her colleagues, our president colleagues, and all the Shanao Long officials. Also, I thank all the unit officials, also all the headmen of our Tangkhul, and so many others, congregation here. And also, I want to give special thank you to Sina Kathei headman and the villagers for hosting such a big occasion for the Shanao Long. Actually, I was telling to our president, and also I was telling to my co-sisters at home that, you know, this year, almost all the important events are happening in our Sina Kathei village. And what did they say? If not this village, it is not going to be easy to host such a big annual conference like this. And for that, I want to thank the villagers. You have been taking so much of pain for organizing such a big occasion. Also, I want to welcome all the TCL members, Shanao Long of Tangkhul, and also our guests, whosoever is here to join with us. I'm not going to do further. I am not going to say more about our delegates, but today, our theme, our Shanao Long theme, our 44 TCL conference wui theme is such a beautiful, mathāna hi chidala. Shanao hi yaruiwui pānshapna. It's such a beautiful theme. How many of us, ishi hi hili rāda khalei, iwui Tangkhul hi mamashunglala, mao akhana thāda Tangkhul tamda leiya. Leishiya la nganāmilu. Thank you, thank you. Ishāwo hi 106 years kahaira. Ina ali ili seihā sāmilu. Ishi Tangkhul shanaobingwui 44 TCL conference cum annual assembly li ilila 30, 40 minutes matuimilu jihaoda lei ishāwo. Na ili seihā sāmilu jida ina ali poya. Ana, na khiwui tui eina matuira, English na matuirila, jiya ana ili ngahāna. Ina, chitharomo i hi okpai malei, iva tui khangatei maleimana jiakha kahāngdala. Ana, mamashunglala, na Tangkhul eina matuilu. Athumla china leishimeira, jiakha ili hānga wo. Laga ina, oh, chithākha i mao jiakha maleishimarala, jiakha ina ali ngahāna. Ana, chithālala, thāda, khangatei khu akhana, ithumwui Tangkhul tui rinu, nathumla mao tui eina khangatei shanao akhana matuiakha leishimei, maleishimeimala, chithāra kho nalila, chithāda hānga ishāwona. Chithāda i awui kahāng nganāda, i try sāki kajina aja hi. Try sāki kajina. Chithākha iva Mapao hi first Tangkhul homo. And for me, Mapao and Tangkhul is not far away. You know, iwui vangva similar sānai jila Mapaolila. Chithāda most of the time ina Tangkhul matuiakha Mapaoli vākahaina wo. Chithāda, chila, aruila chithāda leira kho, nashina, nathumna mashungmilu. Ajawui ishiwui theme hili, shanao hi yaruiwui pānshapna da hāngda lei. Chi nava kali leida leikhala? Na A jilaga maningmana jiakha hāngra kha, ningai jiakha hāngra khala? Chi iva aja chi hāngngaiya. Ina zingkum 100, 50 years of my teaching career. Ina 50 years khangateiwui government wui institution akhali ina sākha, i hi kharewui eina retire shokhairara. Chithālala ithum iwui school leihaoda, iwui school ina shonlāk kahai sālala Varivarana ili ngachonmida Mount Hermon Higher Secondary hi 43 years kākahaina Nagalandli, Kohimali. Chithāda ishi ina, ishiwui president na ili khangahān chili ina ali hānga. Iva thāda title mihakha i mavāngaimana. Chi ina ali chithāda hānga. Chithākha iva khikhala maningmana, school kateonao akhawui thāda director sāda kashok hi i machāmana chithāda ina ali hānga. Chili ina phaningunglaga, Varivarana sāmikahai, ili sāmikahai phaninglaga, khiwui vang eina i chi refuse sāra? Ina sātheida sākhangai, sākahai maningmana wo. Varivarana thāda lumashanmida ili mikahaina chithāda i chi accept sāya. Ina, in my career of teaching for 50 years, 50 years hili ina ava tarākhali samphanga. Iva school hi headmistress akha sālaga, seat li pamlaga, parents tarā tarākha ishiwui school hi aja zingkum kathum mati hiliva ishi teohaira. Chithālala khareliva 1300 kathā student leihaomo. Chithāda parents bingla ina mathālāk eina parents, 1300 children wui parents bingdi, most of their name I know. Athumwui amingla ina theiya, laga student bing chi, ishiwui student 1300 khalei chi, ina almost all the children i mathālāk eina theiya, athumwui mingla ina theiya. Chithāda chili ava tarākhana iwui office li rālaga kachapla ina theiya. Ishi Tangkhul shongva, iva tarākha hi shong mapamthuda, since I am not mingling with our Tangkhul in so many ways. Ishi thāda iva Tapanliva ila, Tapan chi hi Tangkhul Baptist Association Nagaland china. Ishi church chiko leiya. Church chiko chili ila iwui heart and soul eina i involve sāya. Ishiwui church chikowui member bing chi tarākhava thāda pastor ranu, deacons bing ranu, women bingwui leaders bing ranu, even prominent children. Mathālāk eina sākahai shanaobinglila ina mathālāk eina theiya. Hili iva hi shongva mingle masāthuda, kathāda leikhala ishiwui situations and ishiwui environment hi kathāda leikhala chi i mathālāk eina matheithura. Chithālala Theiya jilala hāngngaiya. Ishiwui Tangkhulbing, ishi Tangkhul shanaobing hiva, ina kula mahainaiya, ithumva. Ila Tangkhul shālaga, Tangkhul shanao akhali, Tangkhul shanao akha kasā hi, Tangkhul shimkhur akhali kazang hi. Thāda ishi, iwui kashon tarākha leilala, ishi Tangkhulbing hiva shanaobing hili mathālāk eina arui ishiwui guest of honour na kahāng thāda, ithumliva, you know, ishi ithum hiva thāda shanaobingli respect sālaga mathālāk eina recognize sāya. Shanaowui empowerment hi mathālāk eina mi jiva hāngngaiya. Khikhala jiakha, every official representative in the school or in the church or colleges, ishi Tangkhulbingva avabingna rāmei jidala. Chithāda avabing hili chikathā shitkasang, avabingna shāpaira chi maleiakha, kathāda naoshinao, nana lan tarākha leilapai, nana kashang shanglapai, nana government official kahak akha sālapai, chithālala nawui nao chi, nawui vangva, iwui vangva, aman kasak chi, chili leiya jidala. Chithāda ishi aman kasakwui vang eina avabingli, school li, college li admission wui vang iwui nao mati chila admission kasā hi outside li tamshira, class 10 eina tangda iwui school li tam, chiwui thili ayarli chihovāshira. Chi ina vāshira jidala college makhei chili. I zingkumli khanishi kathumshi athumwui college chili iva vā visit sāya. Chithāda ina hāngkhangai pava, ishi Tangkhul shanaobing hiva, we are very privileged because we are given, you know, liberty, and also we are given blessing to look after, to bring up our children in the fear of the Lord. Ina arui hāngkhangai hi, ithumwui amingva, arui Napoleon wui chi mi tarākhanala hānghaira, ana kahāng chida phaninglaga, ili ava khamathā milu, chithākha ina nations khamathā mira jina. Laga akhana avabing hili nathumva, you know, a stone, precious stone, rubies hila, one of the most beautiful stone li zangda. Avabing hili, avabing hi, she is worth for above rubies. Women being the most loved, and also aman kasak. Thāda sinā lupā einala machāndampaimana avawui aman kasak chila ithumli mihaida lei kho. Laga the most virtuous woman jiakha hāngkhon shanaobing hili. Thāda mathāsek kahai chang, mathāna kahai avabing, laga chili thāda tharlāk kahai ava, chithākha not clothing, not physically, but spiritually virtuous jina, English na hāngkha mathāna jila. Chila shanaobing hina, jiakha hāngra kho. Chithākha ishi aja Tangkhul shanaobing hili, ishi hikathā is so rare, and this is the one of the most significant women meeting na hi. Ishiwui denomination khangatei khangateiwui einala, shanao longliva rāshare pākahaina, rāshare kahaina. Mathānaya jiakha i hāngngaiya. Hili, hikathāli, ishiwui, hithāda aming kaphā phāna mikahai hili. Paulna hāngda, awui lyrically Paulna hāngda, women are called the glory of men. Shanaobing hina mayarnaobingwui, you know, amai kakā jina, kathāda hāngra Tangkhul chi, mai, I don't know, iwui Tangkhul hi, chithālala, chi iwui husband chi, ili theilaga iwui husband chi, khi iwui akharar hi. mibingna ili theilaga, ala, thāda blessing samkaphang, sokhami samkaphang mi akhara, chida theira, chidala chi. Laga, an excellent wife is the crown of a man, chiko. Laga thāda crown hili, mikumowui, thāda kaphā, mikumowui amai kakā chi, kali kākhala jiakha, thāda king akha hi, khayā hi, awui pānshap khi leikhala jiakha, awui crown eina kathei, thei jila crown chi. Chithāda, chilila ishi shanaobingli compare sāhaida leiko. Bible li chi hāngda lei. An excellent wife is the crown of man. Chi chi khayā ringphākhala. And mayarnaobing, akharabing, jiakha athumna hāngda, the best gift and reward of a man here on earth is woman, shanaobing. Mayarnaobing, kaphā kasā mayarnaobing, athumli gift, thāda aman kasak, athumli present miki jiakha, wife chi, shanao chi awui, apreiva china awui, hi ithumna hili pamda leilaga, thāda earth ithumna hili world li pamda leida leilakha, avabing, apreiva hina awui best gift na jiakha kahāngdala. Ithum hi chiwui best gift chi masākhala. Ithumwui chi kha, ithum hi khi do jiakha ishi, aja, ishiwui avābing hili, ishiwui headman bing, ishiwui leaders tarākha zang hili zangda lei, chang, chithālala, ina ajava women bingwui, shanaobingwui, shanao longwui meeting sāhaoda ina chi emphasize sāngaiye, shanaobing longli. She girds herself with strength and strengthen her arms. Hila, shanao akhana, iva shanaodala khi sāpaira, iwui akharana makhuirāmiakha i khi sāra jila, chithāda mapamla. Thāda hili kahāngpava hana, ava, awui arms hi mathālāk eina ana strengthen sākhui chi. Khipāngwuiva sākhuikhala jiakha awui shimkhurwui vang. Aja thāda lumashannaiye jila shanaobing hili. Thāda aya 7th li Dimapur Chümoukedimali 35 years old women akhali ishiwui Rongmei naoni chi, parent bing eina ni chi, chithālala chili pammi chi, ashiwui khu chi. Chithālaga ali sāthālaga chang, ali thāda makaphā sāmihailaga, awui clothes, awui thāda, awui dress bing chi khuishokser mihailaga, rape sāmihailaga, chithāda hāngda leiko, laga, hi awui slit sāmihailaga, sāthālaga, samphang kahaina wo. Tarākha shokda leiye chili, chi only on 7th evening, day before yesterday mangli ne. Aja hi, the whole world is having the most acute global problem, human problem leida lei. Tarākha leiye. Climate, nathumna theishida leiye. Thāda even climate eina thāda ngacheihaire. Laga mi chungna haoda population pressure hila. Mi chungna haoda ithum chila kachot leiye. Laga chi maningla, kakazā epidemic hinala tarākha rālala kachot leiye. Laga akhana akhali war sālaga lumashanlaga sāthā kahaila tarākha leida lei jidala. Chithāda, chithāda leilaga, the worst is, the worst above all thing is, right now is raping and killing women. Ina Lairik akha pālaga, i ningchotnai jidala. Thāda, avabing hili Varivarana blessing khami kathāda mikhala jiakha, ana chotlāk eina sākakhuiwui fruit. Give her the fruit of her hand, jide. Ana chotlāk eina sākakhui apāngwui sokhami chi ali milu. Awui miwui pāngna, mi khangateiwui pāngna maningla, nawui pāng eina sākakhui, awui pāng eina sākakhui otsak china ali masomiranu jidala. Chi phaninglaga aja ishi Women Society, ishi TCL, ishi Shanao Longbing hi, nana sākakhui fruit na masamphangdo. Tarākhana hāngda lei kho, aja hi. Davidna kathā khala jiakha Davidna awui enemy tarākha leisāya. Enemy Saulna ali day and night ali sāthara zat chase sālala. Chiva kapaina jikho, chiva machotlākmana jiakha hāngpaiya Davidna hāngda. Chithālala awui own home, awui shimkhur eina, awui naona ali sāthara jiya. Nawui shim eina, nawui enemy chi shokhaiakha na kathāda phaningkhala. Ishi Tangkhul Shanao Long aja kathāda leikhala. Ithumlila khangateiwui kha eina rālaga, khangatei jati akhana rālaga ithumli. It's not the stranger, but your own home, your own nephew and nieces, your own brothers and sisters is almost, you know, inside your home only, destroying your home. Chi ithum hi kathāda phaningkhala. Arui, Greco, ina kahāng lairik chi, ina chi pālaga, chiwui atam chili, athum chiva Greek bingwui, Greece bingwui, athumna kathāda khalei jiakha, the whole world hi athumwui shanaova iva masāngaiput, athumwui daughter la masāngaiputmana iva. Athumwui shanao, athumwui nao, shanaonao jila, daughter, how do we call? Naongalāva, athumwui naongalāvala masāngailākmana jidala. Kathākha athumva those days, those days is what thousands years ago li, athumva kathākhala jiakha, shanao hi samphangakha, in a cold ice gate li herhaowa jikho, shanao maningchāngthuda. Laga, shanaobing hiva only to produce children, you know. Shim nao shanao nao phārākhavai, chila mayarnao maningakha, maningmana, mamayāmana jikho. Chili ishi, arui ina iwui mik eina ina tarākha shittheikahaina ila. Ningchotnai jidala. Ina akhashi Imphal li rālaga i hili, labour room li zangda. Chili ashi shanao samphang chi. Thāda arui modern world, modern world na chiva just few years ago. Chili ina phaninglaga athumna, ithumva shanao maningchāngmana, khipāna khuingaikhala, khuingaikhala khuilu, labour room chili zang. Chithāda hāngkho. Laga mi akhana khuihairara. Laga ishi official kahak akhana, chithālala ishi Naga maningmana, chithāla Naganao akhana khuikahaina, ishiwui shimkhurna khuikahaina. Ani chi kahak officer nava, shanao akha samphang chi Kohimawui eina. Maningchāngthuda nao chi doctor, ishiwui nephew akhana sāsāya, ali milaga zatthuikahaina. Ashina adopt sālaga aruiva MAC la kuphaira. Mathālāk eina azakla mathāna chi. Chikathā shanaobing. Chi maningla arui chotda khalei hi, very frankly speaking, ishili kathem tarākha lei, i chi mapānlala mayai. Chithālala iwui ningli kachot chi. Thāda, avana nao ngavaihaira jiakha, aruihonva test sāpai homo. Gender chi test sāpai homo. Chithāda shanaona jiakha, ishiwui India liva kathāda hāngra. Thāda makhuimara, sāthaolu, abor chaolu, chi chungda da lei kho. Chithālala ishi kathā, ishiva kali leida lei khala, ishi shanaobing hi kali leida lei khala jiakha ina chi hāngngaiye. Thāda, ava akhana, shanao akhana, mathālāk eina nawui shim chi, iwui shim chi, ina mathālāk eina phungda leiakha, ina mathālāk eina yangda leiakha, hi mashokmara kho. Chithālala ithumna Varivarali matheithuda, ithumwui Varivarawui kahāng manganāthuda, hikathā hili ithum zatthuiakha, ishiwui legacy, ishi hili rākahai mibing hiva, i thāda ila almost 70 years, i hi almost 70 years kho, 69 haire. Thāda i aruiva kathi china nganaimei jidala. Chithāda i thihaiakha iwui naobing chi kathāda ringla athumli honor sārakha masāra do, chi ishi shanaobing, aja hili rāda khaleibing hi, ithum hi chi khuiphungra. Nawui naobing chi, nawui naobing chi kali lei khala jiakha. Hikathā United Nation na kakapi lairik akhali, shāngna haire race akhali, jiakha shanaobingli neglect sāhaida, shanaobingli regard masāthuda, shanaobingli mathālāk eina mayangmithuda, thāda shanao tarākha, ishi backslide, ishi mamangshong mavāla. We went behind because we have neglected the most important race, that is the woman. So, hi athumna, hi mamashungthure jida, athumna aruiva women binglila education, arui ishili hili kharālida tarākhana the best education samphang hairire. Ina inaobingli education kapili, khamili. Ina ishi naobingli education khami chili. Ina, iva iwui ningliva chithāra, chithārala phaningsādala. Chithālala athumna ningkachāng kakapang chili. Ina subject la makathei. Ina china khi important leida. Educationist akha sālala, ina ojā akha sālala, in so many subjects I am not aware, the children picked up, ithumwui naobing china picked up sālaga, mathālāk eina athumna khuikahai athumwui subject bing chi ina ngaknai. Chithāda hilila ishiwui shanaobing hila chithāda picked up sākahai tarākha leida leire. Chithāda women bing hili, shanaobing hili opportunity mise jak, mikahai thiliva, thāda athumna mathāmeikhar haire. Hi zingkum thingkhawui mamangli women binglila equal right and equal education chi mihaiakha, aja global problem, global na face sāda khalei hi maleimare jiakha hāngda leiwo. Tarākhana chi hāngda lei kho. Chithāda athumla ningngaimangna leidala. Khikhala jiakha chithāda masāthumo khareliva. Aruiva mathālāk eina women bingna United Nation wui kahak thāda, shanaobingna phungkahaiwui thili. Shanaobinglila thāda opportunity tarākha mihaire jidala. Chithāda ishi Tangkhul shanaobingla, nana nawui shim chi neglect sāhaiakha, nawui shim, nana ina iniwui shim, ithumwui shim hi, ithumna mathālāk eina, with the fear of God, with the love of God, eina ithumna sākha aja ishi Tangkhul hi machotmare jidala. Ili achakum chi Mao women leaders bing, village, 44 women's leaders and church leaders bingwui, ashi mi machungmeine, 300 kathāna workshop sāye. Ilila session khani khuimilu jiakha i vāye. Athumna ili rālaga kaho chili ina, ili khi matuilui jida khiwui matang, khiwui maram eina khalei jiakha ina athumli ngahāne. Athumna khi hāngkhala jiakha, aruihonwui avabing hi chang, khani kashai, laga kowa kashai, even beer, even alcohol eina kasak avat tarākha leihaira. Chi khipānakhala jiakha lairik kathembingna sāda lei kho, jiakha ili, chiwui matangli thāda nathum matuimilu, jiakha ili two session miya, chithāda hānga. Ina chi phaninglaga, aya, chiva iva ngachina kho, ishi chithāhairala, chila, aya, shim, every village li thāda tarākha lei kho, jiakha hāng kho, ishi Tangkhulva chithā, machithāmara. Athum arui ishiwui guest of honour na kahāng thāda, the whole Naga, means Nagaland Naga, Assam Naga, Burma Naga, Tripura Naga, and even Manipur Naga, athumva ishi Tangkhulli ngaraida lei kho. Ishi Tangkhul shanaobingli ngaraida lei kho. Ishiwui hithāda ina aja opportunity sangkaphang hi, ina phaninga. Thāda hikathā occasion hili ili khi matuilo jikhale, jiakha ina ili ningli, iwui ningli ina phaninglaga tharlāk eina outwardly mamatuimara, khamashung chi hāngra, ilila ngachonmilu jida ina Varivarali seihā sāya. Kha iwui ningli hithāda ava akha hina shuihaiakha, ava akha hina responsibility chi matheiakha, ava akha hina thāda shimli, shanao akha hina shimli anao ngalāva khamathā khamasākha, Varivarali khangachee ngalāva, anao ngalāva masākha, ithum hi shuihaora, ithumwui generation hi, ithumwui legacy hi shuihaora jida ina hānga, excuse me. Thāda ithumna, nana, ina, nawui shimkhur, nawui shimli, nawui shimli, nana mathālāk eina, nawui responsibility, naongalāva akha sāda, ava akha sāda, or ayi akha sāda, mathālāk eina khuiakha, nawui shim china produce kasāwui naobing chiva thāda makaphā li mavāmara jidala. Chithāda hili kahāngpava Bible eina, ina Bible eina kahāngkhangaipava, ali kathā khalei jiakha, ali, nawui kaphā hi chang chi Ruth li kahāng kho. Nawui kaphā hi chang ithumwui city li, ithumwui Sinakeithel hili, awui ava khamathā chiwui, nawui khamathā chi tarākhana matuida lei kho jiakha, na maringphāmala, i maringphāmala. Arui ishiwui Sinakeithel hili, ava Varivarali khangachee akhana produce kasāva nao khamathā, shimkhur khamathā chang, laga shimkhur chikathā eina kashok shanao long chi, chikathāwui eina kashok ngalāva chi mashuilākmara de. Chithāda ali awui, ana khavāli khamathā kasālu jida hāngde, ali khamathā milu jida hāngda leide. Avabingli mathālāk eina nawui naobing chili nana mathālāk eina athumli tamchitheimilu jiakha hāngda lei kho. Hili ava akha thāda ina, ana athumna kahāngpava, some says this is Solomon's mother. But in the Bible it is written Lemuel, jiakha hāng kho. Chili ana khikhala jiakha, ana kahāngpana khi hāngkhala jiakha wise mother. Ina aruihon ava kayākhana, shanao kayākhana shimli chithāda tamchitheida leikhala jidala. Ana, inao, inao chang, iwui womb chi khi hongdo. Naopam, iwui naopam eina, chotlāk eina conceive kasā inao chang, inao chang, na thāda iwui nao, na iwui vows ina Vareli tui ngashit sālaga samphang kahai nao kho. Chithāda na chang, nawui pāng, nawuili mikahai, nawui strength chi, English eina strength chi, nawui pānshap chi, nawui pānshap chi chang, shanaobingli mamialu ji kho. Ana ava khamathāpa china. Chi king akhawui avana ji kho. Nawui pānshap chi shanao akhali mamialu, nawui pānshap chi chida hāng kho. Laga inao chang, inao chang, na chang, thāda zam mamangalu jide, zam mamangalu jide, na hi iwui wuklung, iwui kachot eina samkaphang nao kho, na chikathāli shanaobing, makaphā shanaobing, shanaobing kaphā kaphā mahāngda leilaga, ajiva shanao hi yaruiwui pānshapna jilaga, shanaoli, chikathā shanao chili, shanao hili plural li mahāngla, some women are there jidano, chithāda hāngda lei kho. Chithāda ana kahāngpa, nali destroy sākhavai, nali destroy sākhavai, shanaobingwui vang nawui pānshap chi mamilākalu jiakha ana ashiwui nao king chili ana tamchikatheina wo. Laga ana kahāngpava, tatuila, zamla, na, zamla mamangalu, laga nawui phasāli drug kathāwui kahāngdala ana kahāng chi, intoxicating thing chi na mashichinlākalu, chibing chiva chang inao, nawui maningmade, jiakha hāngde, nawui maningmade, khaleiwui, thāda pānshap khalei, ava khamathā akhawui naona chi masāzarmana jila. Chikathā masāpaimana. Hiva chang, thāda kazāhailaga, thiki, thiki, what is that? Those who are perishing, those are going to die, you know. Kathiki jila kazāda khalei, malāk eina kazābingli, awui kakazā chi malaikhavai, ali chikathā chiva drink sāranu, chikathā chiva sāranu jida kahāng hi. Thāda nawui shimkhurlila leida leira kho, iwui shimkhurlila leida leira kho. Ithumwui ning aruihonva ina, ishiwui thāda iva women bingli interest leilāka laga ina avābinglila, father binglila iva mostly ili kahova iva thāda Father's Day kathāli or Father's camp or Mother's camp kathāli or chikathāli mang vāhaoda ina thāda chikathāli khangana thāda kathembingwui eina samkaphangla kathākli jiakha mahāngkashokna. Aya 7 li rape sākahai chiva sāthāhaoda awui phasā chi herailaga samphanghaoda kashokna. Maningakha shimwui alungli sākahai chiva mahāngshokmana jiakha hāngda leiya. Chithāda ithum hi nali mikahai, ili mikahai, Varivarana ili somikahai, nali somikahai, nawui talent, nawui gift, Varivarava he has never segregate in his men with women da ava division maleimade. Ina thāda Jesus Christ va chi masālākmana jidala, ithum mikumo hina kasāna jidala. Chithāda ava both men and women li ana thāda fearfully and wonderfully ithumli semmikahaina jiakha hāngda lei kho. Chithāda ithum hi atam leida leilaga, atam leida leilaga ithum mathālāk eina Varivarali ngacheeda, Varivarali sāsa. Maningakha atam rāra, atam rāra jiakha hāngda lei kho. Atam kaphā rāhaira, kharelila rāhaira. Kathā khala jiakha curse kasā hi kathā khala jiakha thāda famine wui atamli, shanao khani hi, they were quarreling, na? They were quarreling ni chi. Ani hi thāda malāk eina, thāda malāk eina khararda leisai chi. King china rātheilaga, kathā kahai khala chi, inili ngachonmilu, ishiwui awunga, ithumli ngachonmilu, jiakha hoi chi. Kathā kahai khala jiakha, ini aya tuingashit khuilaga, yang, ini iwui nao hi, inaomayara hi, hāngsaihaosa jiakha, ini shaikahaina iwui nao. Aja hi awui nao shaira jila hānglaga, avā, aruiva awui nao chi ngathum kahaina. Avā hide sākahaina. He refused, she refused to bring her son, jiakha hāngdala. Chili, chithāda ithum hi tākahaila, awunga chi. Iwui mibing hi, iwui mibing hi, hithāda tākahaila, da ningchotnahai jiko. Chotnahai jiko. Laga, akhaliva hithāda kapihaidalei. Shanaobing, khek theina laga very soft and very sensitive and very delicate women eina tangda. Awui nao chi, ana chotlāk eina sangkaphang nao chi, thāda awui husband lila share masāla, awui naobinglila share masāla, amang hānglaga, ngathumlaga, kasai atam rāra jiakha hāngdalei ko. Ishi Tangkhullila chikathā marākapai maningmana ko. Ithumli mathālāk eina ming mikahai, arui shanao hi yaruiwui pānshapna chi hi. Mathālāk eina pānshap chi sākhavai. Nana ina hamsanlaga, Vareli ngacheelaga, nawui shim chi, iwui shim chi, nawui lui, the best lui jiakha phaningsālu nawui naobing chi. Chang, nawui shimkhur chi. Mathālāk eina nana ina look after sāhaiakha, ithumwui hikathā, ithumwui Tangkhulwui tribe hili hikathā khangachee atam chi marāmara jiakha ina hāngngaiya. Laga ithumwui aja picked up sākahai theme wui thāda, pānshap khalei avava, pānshap khalei shanao avava sāsa jiakha ina chi hānglaga iwui speech eina close sāuge. Thank you so much. Ningshinahaira atam khamiwui vang, nathumna chingri eina nganākhamiwui vang. Thank you. Ithumwui khayāshikpaiva ajawui conference celebrant Kuirumva Asia Ramanna kashunglāk kahai otsak akha tammi tamchitheiya. A hi yurchat kateiwui eina rāsālala, akhara hi Tangkhulna jihaokida ila Tangkhulnao akha sāda awui speech hi Tangkhul tui eina rāmatuikhami hi ithumla tamkhuikapai akhalāka. Awui mirinwui experience eina ngasunlaga Bible tui eina aman kasak tui tamchithei kahai Tangkhul shanao vang akharkhar kashok ngasāranu, ningshilāk haira Madam li. Ara ithumwui program mathang mathang eina tāluishitsa. Program hi Leonin Loom Demonstration, ithumwui sakkasā, haokaphok eina cotton hi kathāda, kasaira kathāda shreikhui kahai kathāda sakkasā hi kathāda sākhala, Tangkhul Shanao Longli shanvai chonvai phārikhavai, kashan kachon phārikhavai da mikahai hili, hi ngashan hi, i phārikhavai hi, thāda revive sāluikhavai ithum khanuithotli documentation akha sāda haimikhavai, arui Leon Loom demonstration hi sāmira, masāmichaoranglakha presentation atam hi khuikhavai sāsa. Presentation hi ina pāmi mamān, hipa hi ngarānmi mamān leilakha, ina volunteers bingli request sāngai, seat hi arrange kasāmilu, Leon Loom demonstration hi azingwui hili demonstrate sākha yaruinala theipaimira chieina, guide bingli, volunteers bingna seat hi arrange kasāmilu chila pongaidalei. Arrange sāmān leilakha ishina presentation hi mingaidalei, khare sāda Leon Loom li demonstration sāmikida leida khalei Teinem Shanao Long. Kakhaneli Sirarakhong Shanao Long, kakathumali Sinakeithei Shanao Long, athumna mathang mathang eina presentation hi ithumwui khayāshikpaiva Kuiramla Chingreiphi Lungharwashi President wui eina pānglan hi rākhuimiranu mangā stage li. Khamatiyali Chairperson Ramva Shanao Long. Ya, ina request sāngaida lei, ajawui celebrant host, dignitaries bing, stage wui eina matāmilu, nathumwui seat hi khanukli ngaranmira, nathumna it demonstrate sā kaji hi witness nganailāk eina eyewitness sākhui kapai, nathumna matāmila seat ngaranmihaida khalei hili hunkha kapam misālu. Volunteers bingna seat hi ngaranmi mamanda leilaga ishi presentation atam hi khuikāsa. Presentation makhuikā chaoranglaga yaruibing akhashida nganingkāsila. Zingham sāhaida kachotla chothaida leira, phasākhui cham meeting rāpamhaida pikhangai shungut tak leila theitai, kha relax sākhuisa. Aja zimiksho hiva ithum Tangkhul shanaowui vānglāk kho, chiwui vāng eina taida khalei program hila ningla yangla khokkha sāda ithum sāvāluishitsa, ningshinahaira pamzangmilu. Cha, arui ishina miki kaji presentation hi Sina Leon Lum demonstration li khuimikida leida khaleiya units bing, Teinem Shanao Long, Sinakeithei Shanao Long, Sirarakhong Shanao Long, athumna mathang mathang eina hivak rākhuimiranu. Cho, ishi presentation hi mathang mathang eina kharā khuimilu. Leon Lum demonstration sākida leida khalei units. Teinem Shanao Longwui eina, Sirarakhong Shanao Longwui eina, Sinakeithei Shanao Longwui eina, ishi khayāshikpaiva Khuirumla Chingreiphi, Lungharwoshi President Tangkhul Shanao Longwui eina pānglan hi kharā khuimilu. Chiwui mathangli Chairperson Ramva Shanao Longnala pānglan hi kharā khuimilu stage vak. Convener Kola Sinakeithei Shanao Long. Khanaoli Chairperson Lunghar Shanao Long. Sirarakhong Shanao Long units na pānglan samphangmida leiya. Next. Chairperson Ramva Shanao Longnala pānglan hi kharā khuimilu. Sinakeithei Shanao Long units wui eina Tangkhul Shanao Longna pānglan ngaranmihaida khalei stage li kharā khuimilu. Ramva Shanao Long. Ramva Shanao Long. Chairperson Lunghar Shanao Long. Sinakeithei Shanao Long. Convener Khola Sinakeithei. Hello. Ningshilāk haira. Ara ishi program hi Leonlum demonstration wui hi ngarānkup haira. Hi sākupcham hailaga, demonstration hi kuphailaga speech, conference wui celebrant khayāshi kapaiva Khuirumva Ringrichon Vashum, Director UDWIM na atam khuimiranu. Ara atam hi mathang mathang eina khuimamanranu. Okay. Achālakha Tangkhul awo ayi ngarāna athumwui kashan kachon chi vatlui sālaga, vat lingkhuilaga, kathāda kachaira semkhui, machu shangkhui, kala kathāda rakkhui kaji chi, arui Sirarakhong Shanao Long, Teinem Shanao Long, kala Sinakeithei Shanao Longwui member bingwui eina, otsak eina shamlāk eina yangngarumsa. Arui hili sāda khalei hina, rimeikapta, vatlui sālaga, vat chi luiwui eina lokkhuilaga, kachaira sāshok khavai, vat athā chi shireishokda khaleina. Hiwui akap hili singkhong da hoiya. Chiwui thili athā hi shireishok kahaiwui thili, vat chak eina hithāda kaplaga, vat atangbing chi kap khayang serlaga, vat ngatan thingli hithāda khaluikhuiya, kala kachaira sāshok khavai sāya. Vat ngatan thing chili muili sangkhavai, asan eina mathālāk eina yuihailaga, muirangli, hipa hina muirangna, akap hili muirang hoiya, tareng, muirangli shireiluilaga, kachaira sāshoka. Chiwui thili, kachaira chi, langka, langkak, langkhai, aruihon ithumna langkhai da kaho chi, sāshok khavai, yirei thingli rangkhuiya. Langkak sākahai chi, ara machu, matailāk eina kazika, kahung, khamatek, kala kapolang hi awo ayibingna sākashoka machuna. Machu kazik hi kuimuk arongwui akor eina kala kim ana manatlaga hāngkhui. Kala chiwui ara chili rurkhuilaga kachaira chi sāshoka. China machu kazik shoka. Machu kazik ayur akhana kathāda sāshok khala jilaga, rayi luili, leipali kachaira chi vārurhailaga, tankuili phuitheng khuilaga machu chi zikngasaka. Kahung hina kathāda sāshok khala jiakha, ngahui thingrongwui angayung chi tarali rullaga zimiksho kasāngda haihailaga, chiwui ara chili kachaira chi rurkhuiya, chieina kahung machu shangkhuiya. Khamatek, kim kaji anā chi hanghailaga, chiwui ara chili kachaira chi rullaga khamateka machu shangkhuiya. Kapolang. Kapolang kaji hina khikok thingwui awonli rurkhuilaga, rungkhuilaga, kachaira chi rurkhuilaga, kapolang machu hi shangkhuiya. Hithāda kachaira machu shanghailaga, kachaira machu kashang otsak hi shimlungli masāsāmana. Awo ayibingna saklāk eina kachaira shangkhavai apam ram kānshoklaga kachikathā apam akhali vāshanga. Chithāda machu shangkhui kahai kachaira chi rārankhavai yireili sanglaga phungrui sākhuiya. Kachaira chi maphungruila rampham hoda shanaobingwui aman saklāk kahaiya, rākharaknaobingna kasinga manaklāk eina kasem rāwom lukli rampham sāsanga, mathālāk eina makhaluila manganongkhavai khorkaiya. Rākharan hi ngaleili shenri khani shaosanga, kachon chiwui asan chi aphei eina ngatamlaga ranna, rashung rana kala rākharei sanglaga ranna. Rankup kahaiwui thili hithāda achālakhava phakholi khamakanga sāhui ayur kala thing khara khamakanga eina hokthangkhuilaga amareilāk khavak akashanli rāhokra sanglaga rāraga kala kapem eina raga kala phorkhai kapem eina phorlakhai sanga. Hithāda ngatatai, amalak ngatateida rakshoklaga amalakbing chi khopkhuisera. Hithāda awo ayibingna kachon aphor mazanglākla rakkakhui kachon hili pheiphir hoya. Hi machula mashangmana, aphorla mazangmana, kha vat eina shireikhuilaga sākashoka, plain sāmeithui kaji, kaman sāmeithui kaji pheiphir kachonna. Chieina machu sākakhuiya kachairabing chieina hikathā chongkhom ayur ayayava sāshoklaga athumna aphorla khaisanglaga hithāda ngavaisai. Hithāda Tangkhul awo ayibingna themthangmeilāk eina athum khalatta ringkhavai, lumkhavai, ningthem akap akai zanglaga mi ngaleiwui products li depend masāla athum khalatta khavāt maleila okthuisai. Athum skin friendly fabrics bing hi shichinlaga, athumwui luili lingsangkhuilaga, kashai kashak eina haophoklaga, khangavai kashan kachon kashungda eco-friendly sālāk eina environment li okthuirumsai. Sālāk kahai environment li okthuirumsai. Phasāla phālāk eina okthuisai. Chithāda ithumla kakashunga thot hili okthuihaisai chilala awo ayibingwui mirin, khalatta khangarinna mirin, mibingli yur zat khangateili depend masāla, phasā phālāk eina okathui mirin chi tamkhui kapai apong leiakha ithum tamkhui shikhui maronsei. Ithumwui awo ayina thangmeilāk eina okthuihai kasā chi ithum mashimān ngasakhaisei, shikhui maronsei kaji hi aja Tangkhul Shanao Longwui eina unit kathum hina demonstrate sākhamina. Ningshilāk haira. Ningshilāk haira, Sira Rukhongwui units, Tuinem units, kala Sinakeithei units na Leonlum demonstration, Tangkhul awo ayiwui ningchut ningthem zanglaga, themlāk eina machukshok kahai hi maisā eina demonstrate sāmi kahai hiwui vang. Ara ishiwui conference celebrant marāchaoranglaga presentation wui atam khuiluihaoga, machitat kapai leihaokida. Aja Tangkhul Naga awunga longli ngasorāmida khaleiya awungabing, stage hili kharāmilu, ishi khayāshi kapaiva Kuirumla Thingreiphina presentation pānglan hi ngarānmiranu. Tangkhulwui awungabing, na kāmamanda leilaga, Tangkhul Awungva Saklongwui eina rāda khaleibing, Awungva Saklongwui chairperson Achon Khararna thānlaga Tangkhul Shanao Longna pānglan ngarānmi kahai hi stage li khakā khuimilu. Tangkhul Awungva Saklong chairperson na thānlaga awungva rāda khaleibinglila acknowledge sāngai kala pānglan mingaidalei. Shanao Longwui sāda awungva eina ngasoda photo kapkhuingaida pamkahaina, yaruina kapheomilu. Ara, ithumna honchingching eina leida khalei ajawui conference wui celebrant khayāshi kapaiva Kuirumva Ringhuichon Vashum, Director Utwimna atam hi khuimiliranu. Khristawui mingli, rāzangda khalei 44th TSL Conference cum Annual Assembly Hall hili kazipaida khalei members kachiva kala awunga ngarā, pastor bing, ringphānai Vareli hithāda masot khami atamla samphang khangasakwui vang, TSL wui President Thingreiphi kala awui phungvabingli ningkashi kachungkha phongshokda leiya. ilila hithāda kaphā atam mikhavai vang. Ina aja Udwimwui vak einala nathumli salam mingaida leiya. Chieina ina hithāda yangkatā tharan Udwimwui members bing, SAG members bingwui salamla hāngra jilaga kachungkha hili zangda khaleina. Shanao Longwui kathāna akhala sāda, athum hili minganing sādala rāda lei, iwui ringkaphāla phongshokngaiya. Chieina i akshida nathum Udwimwui SAG member sāda khalei, hi Udwimwui kazip maningsai chila, member akha sāda Shanao Longwui member ngasāda rāda leiya. Thāsai chila, nathumna apam eina akshida khanganingkāmi kila i maram leiya, hāngngaiya. Nathumwui apam eina akshida khanganingkāmilu. Ringphānaiya. Ina hi hāngkhangaiva, Udwimwui kapammilu, Udwimwui azingli zonal federations phangā leiya. Zingto, Ato, Aze, kala Zingsho, Zingtun da lei, ishiva five zonal federations ngavai. Chiwui mathun sāda Shanao Longli presentation la kateonao leida khaleina, Udwimwui zonal federations wui mathun hi ishi office eina maningmakho athumwui eina ngashaikhuilaga hi zonal federations wui eina leida leiya. Chieina Udwimwui vak einala office vak einala teomeikha. Chieina i kala iwui shimkhur vak eina teomeikha chi ina arui mamalairanglakha, president li shinaoke. Ili ishi board members bingna hāngkahaina malaisākha ithumwui zonal federations wui salam leikashi kala ithumwui pānglan hi mamikha theira da ili ngasokharābingna hāngkazakzak haida i malaizārai da mamalairanglaga ina rimeikapta hi president li iwui ithumwui leikashi kala pānglan rāzangda khaleiwui mathun ithumwui mayuk sāda hi mikāngai. Ithum kachotla chothailei, hoksāla shailaga hithāda khalum atam hili, hili leiya soraina rākapam tharan, kapiva pingai phalunghaorali. Ishiwui conference wui hi yanglaga, theme hi yanglaga, shanao hi yurwui pangshap, pangshapna. Angya i, angthor eina kharāna, angya hi YouTube li yangai. Phālāka. Our Reverend Ramyo Thinglila ningshinai. Ana ithumli kachungkha kasatmiya, kala ithumlila challenge la, ithumli phaningkhui ngasakhavaila, kala ithumli Varelila theikhavai kaji hi kachungkha hāngmiya, shanaobingli avā khangasāda. Hi mashunglāka, ithum Vareshi akha sādala, aja ithum shanaobing hi nganingda khalei hi, ithumwui yurwui pangshapna da, ithum katonga khuida i shitsanga. Ara hili, ili, i hi speech zangai da matheisā kaji, angya ju program chili pai, pā kaji eina ila, program hi mayangzak tunglang zārai da 9 thangwan mai hi iwui program na vānangra kajiwui eina leilaga hi leisāna. Kha ringphāya, hi nathumli share sāngai iwui wuklung eina. Iwui ringkaphā hithāda kasā hili nathumli rākhangarum eina ngasoda nathumli kateokhala i shanao akha sāda Vareli ningshiya. Kala celebrate sāngaiya, shanao akha sāda, i khiwuivang eina mayarnao sāda mapharāthu khala da, maphaningmada leira nathum kachungkha. Mayarnaona khamunga ngashan ngasāya thāsai chila Vareli ningshisa. Shanao akha sāda rākhangasak kala ava akha sāda khanganing. Hili ithum shanaowui member akha sāda hili kharā tharan, aja 44th kakā hi tharan, ithumwui hi mapung phākahai, rarkahai, longnao akha ngasāya. I shenglāk eina hāngra, shanao long jiakhava, haokaphokla i ungpam thatharlagava, thāda katomngailāk, leishilāk, kha incidents, maringkaphā incidents khani kathum over the years samphang tharan ili ngachee chi, shanao long chi ila mavāleng chi. Nathumla nguida makhuimara, nathum kachikathā. Maringkaphā chi, ayang yawui message la kachungkha zangai. Ila, aja hi, hithāda, aja atam hili, ithumwui kathāna kapangluishitra, kachi tharan ili kachungkha sāzangsak. Hangmatida mati, 44 years kākahaiwui alung hili ithum rarrānhaira, rarsanga. Khiwuivang eina ithumwui longnao hi semkā khala jiakha, ningshisa, khararnaobing, rida ava ngarābing china, ithum shanaobingwui mashun hi ngākmikahai vang, kala ithumli khamahai samphang khangasak, ithumli minamkahai chila ithum ngararkhuikhavai vang, kala thotwui khamahai hi wortam mang machila khangatei aponglila ithumli mashun chi samphangkhavai vang eina lingka khami ngasai. Aja ithum Shanao Long hi thāda mayonna. Atam atamli ithum katung kakāla samphanga. Rot khamrat atamlila shanaona nganingmikahai lei. Kha aja ithum hi thāda kapangra kajiwui atam hili ili phaningkhui khangasak share sākhangai. Mataimeikapta khikhala kathāda ithum hi shanao akha sāda ithum pangshap shokngasakra kaji tharan, shanaobing hi thangmei phalungrali, thangmei kaji hi chiakhava BMA wui thangkhamei wortamwui va kaji maningmakho, kha angyāla hāngkahai thāda, athangla aruichamwui mamangli achon ishānala hāngkahai thāda, Vareli kathei, Vareli khangachee kajipa hina khamatai ngasālāka. Ava ngarābing, ithum hi phaningkhuisa, ithum khalatta retrospect sālaga, i eina Varewui khangashik chi phaningkhuilaga, hi Vareshiwui program maningmana, hi ithum shanao khangatei social ithumwui longnaowui program ngasāsai chila, longnao hili ngazip ngasaksa, makang ngasaksa jiakhava, Vareli rimeikapta kathei, Vareli leikashi khangachee hi samkaphang tharan, ithum eina ithum mashitra kho kaji hi hāngngai. Vareli leishimeikap, ngacheemeikap kaji hi Bible kachungkha mapāmara kha Psalm 111 wui 10 li hāngkahai ina Tangkhul eina pāmige. Thangmeiwui haophok khavai chi Proholi khangachee hina. Hotkhanā saikorana kaphā theishing kakhui leira, awui masot katang mavaimana. Hi Varewui tuina. Ithum Vareli phākhuihaiakha, ithumna theihaiakha, ina hāngkhangai, shanao ithumli kachungkha kaphāla masotla khamila leiya. Ithum shanaowui, ithumwui khavāt, ithumli kachung mayarnaobingnala pai khangateinala ithumli associate kasā, mor kasā, ning makathar, ningmaong kazār, tui kachung, matui phāphā kaji. Chieina hi yuishi kathei, maleishi kathei, leishida leishikha shanao ithum ning hakmeikhar dei. Kha ithumna maleishi theithurakha, Vareli malai thangon chiva ithum eina ithum ngama kaji. Chi khayā khamala, ava ngarā, ithum athang achon ishānala hāngngaira, aya angyāla hāngkahaiwui thāda, ithum hi trendsetter akha sāda, ava ngarābing hi model akha sāda, naongarābing, shimkhurwui vang, yurwui vang khalei tharan, ithumna khi set sāda khalei khala, ithumwui acham aram hina, ithumwui naongarābingli, ithumwui thotli khi legacy haimira khala, khangama khangashāwui, yuikashi yangkashiwui, khān khangapaiwui haimisila. Ithum ava ngarābing, ithum hi Vareli theida leishisa. Ithum Proverbs 14 wui 1 li hithāda kapihai. Thangmeivana awui shim sākai, kha mangkhamavana khalattawui pāng eina pheitai. Ithum marakhali maningshar tharan, ningsā makhangazip thangon, kasuili tāzang thangon, hi ithum khalatta, ithumna semkahai longnao hili, ithum khalatta, ithum eina ithum mayarnaona maningmadei, ithum eina ithum member bingna ithum khuntā khavai, khunkhak khavai, pheitā khavai sāda khalei hi khayā khamala otna. I ngasatlang eina hāngra, i thāda khangateibingla khangachee leira, Shanao Longwui meeting vākha ngacheeya kaji hi vāngailāka. Ayala hānglui latluida hāngla, athang achon ishānala kahāng thāda, hi ithumwui kazip khangarum akha dei, denomination makhalei, kala ithumwui association la makhalei, bearer makhalei, zingtun hi katonga khangarum hi, hili aja kazipda khalei, hithāda hili ringphāmeida khi leikhala, lumlaosa, ithum laala sāsa, Varewui tuila pāsa, kala Varewui tuila ithum share sāsa. Kha ithumna malumnao kathei, hithālaga malumnao kathei, ithumna Vareli makathei thāda kasā tharan ithum hi, ithumwui lumshilao hi nguithuikahai, semkakāpa maningla pheikatāpa kasā hi pa hi masāngasakngaimana. Ithum shenglāk eina hāngra, kathāna kakapang mashunga. Akhamangna kathāda sāshonkida ithum hi leadership hi ithum hi rotate la sāsa. Kha leaders bing hili ithum khayāshi theisa wo, ningshi theisa wo, sāmi zatvā khavai chili. Athumlila katom theisa, katom hi darkar sāya. Khiwuivang khala jiakha, i mapeimana, na mapeimana. Chieina ila nala Vareli hosanglaga ithum katongkha, ithum hi khangarumma, otsak leiakhava, ithumwui longnao hi makangra. Ithum hi, Hi makangra hithāda hāngngai Ecclesiastes 4 wui 12 li. Ina katongkhava mapamrakha. Akhara kathum eina kashirei seipeng thāda. Thakta machatmana. Ithum Vareli zanglaga ina ithum hi, hithāda seipeng kathumna kashirei kahai thāda makachat thāda longnao hi makangngasak kachina wa. Khiwuivang khala jiakha ithum hi, ithumwui area lapai, chi lapai, chiwui kateo, ithum hi thāda akha eina akha phen khangarok, ning mathar khangarokwui eina rāshokserda khaleina. Kha ajava iwui thāda hāngngai, ithum khipā khipāli kapang sāla shokranu, rālu, competition, positive competition, healthy competition khalei hi phāya. Kha backbite sālaga, o chi kasā, i changa personally iva chipa chiva masāngai. Ilila kachikathāna, nathumna malign sāda leira. Sākaleilu, iwui tākhanar mang sāmana, kha ina pheng phoksakda leiakhava, amei, chi morei chi iwui tungli, kashong chili tākhaleiranu. Kha ithumwui phaning phaphālaga, machuk phaphālaga kasā hi maphāmana. Ithumwui vang healthy masāmana. Hi kashap eina ithum shanaobing, chieina Vareli theilaga, ikhalattala phaningkhuilaga, ila mapeimana, ala mapeimana, kha ithum ini khani chipeikhuingaroksa, chipuisa, mataimada Vareli hosanglaga Varena chipuiakha, chieina phāmeikharra, ithumwui longnao hi ngazipra, kala ithumwui yurwui vang kannara, shimkhurwui vang, ikhalattawui shimkhurwui vang mang machila, ramwui vang, shangnaowui vang, yurwui vang, kala chimang maningla okathui reikasangwui alungli, ithumla khangahānli zangpaira, shanaobing ithum akha eina akha katom theisa wo. Ithum eina ithum makatomakha, khangatei yur chatna, umernaobingna, khararnaobingna ithumwui vang rāsāmikhavai maleimana wo. Ithum khalatta, ina self help group li ngasoda ot kasā ithumwui va culture to self help na, ithum khalatta ransangkakhui, ithum khalatta ngachon khangarok. Ishi aja Udupi hi 865 SHGs leida khaleina, office ina apex kasāna. Chiwui vang eina ithumwui north, south, east, west, Kamjong, Ukhrul district, khaniniwui mi kachungkha ngateiteida kha eina rāzangda khalei kathāna ngarokserra. Hi ithumwui vang lanwui shong eina mei, teomeikha chisāla ithumwui kharing kharakli mataisangkhavai ngasai. Aja Shanao Long hiva, akhamangli machila kachungkhali cover kasā, ithumwui akhokha kasā, ithumwui social life li lapai, ithumwui ngashanli lapai, ithumwui shimpan rampan shong lapai, ithumwui manglārin shong lapai, ithum mangaphok khavai, kha ithumli ngazipmeida ithum ngarumlaga, ithum zatvā khavai sālāksa kaji hāngngai. Ithum akha eina akha katom theisa, kala ithum Vareli yangkālaga, hosangkhuilaga, seipengra, thāda kathum, ithum cords kathum khare masarumhailaga makangting kahai, machat kapai, makangda, kala zatvākida khalei hi ngasālāksa kaji nathumli pongailāk haowa. Kala avāva ngarā, awunga, nathumna, nathumwui yaonao, kala nathumwui preiva ngarā, zarva ngarāli thāda rākatom khami theilaga ningshilāka. Ithum shanaobinglila katom milu, ithumwui khavātla kachungkha lei, nathumnala chipemsangmilu, kala nathumna hithāda katomakha ithumla ning hakmeiya. Kala ithumliva yur khangateibingnava haka, athang hāngkahai thāda, NUMS wui president pāvanala hāngkahai thāda, yangkāda lei chi Tangkhul katainava kahak thāda lei, kala ithumna hithāda ngamangrok kahai acho khangasā hi ithumwui vang kaphā mangasāmana. Ithum Vareli kathei akha sāda ithumla challenge hi khuilaga, ithum Vareli reiungshitlaga, avava hi, ithum avava hi, ava ngarā, shanaobing ava Vareli kathei ngasālaga, ithumwui naongarābinglila mashungda shongfa thānsa. Ithumna hili makhao totlaga haimihailaga, Shanao Long, longnao hi mathālāk eina ningrin leilaga, atazan leilaga, semkā kahai hi, ithumna atazan chila shimānmi kahai hi, ithum vang khangui ngasai. Kala ithumwui yur vangla makonglui khavai vang, kala mathang mathang khanuithotbinglila shoklaga, athumlila mathāmeida shongfa chi ithumna yun ngasakshap kahai vang hi sālāksa. Khiwuivang khala jiakha okathuiwui awor kathem eina ngahān kaji maningmana, kha Vare zanghaiakha ithumwui thangkhamei chi Varewui, Varena khami awor chi. Athang chun ishanala kahāng chili, Proverbs chapter 30 wui verses 10 to 31 li, thāda kasang chi ina ana kachungkha hāngkha ina akhamang nathumli thāda share sākhangaina. Proverbs 31 wui 30 li kahāngna, yangkhangai hi kapiklāka khamathā aremana, kha Proholi khangachee shanaoli songayiya. Ithum hi avāva sālāk kahai sālāksa. Nathum katongali Varena ngasomiranu, somiranu kala ithum Shanao Long hi makang ngasaksa, Varena ithumli ngasomira kahai tangda ithum hi makangchingra, khokkha sāchingra, ithumwui leishat mashit khamano, kala akha eina akha phaningmi khangarok, kathānalila shur katheiya, kashurala sātheilāk eina kasā mi avāva khangasālākranu kaji hi iwui seihā kasāna. Shanao Long malingmeiranu. Ningshihaira. Ningshilāk haira ajawui conference celebrant khayāshik paiva Ringrichon Vashum, Director Utwimna. Shanao akhawui magun, Vareli kathei shanao hi aman saklāka, langmeida Vareli kathei shanao akha ngasāsersa da rākasatsangmi kahai chiwui vang ningshi kachungkha phongshokda lei. Awui through eina Utwim Zonal Federation na lan eina chikatmi kahai vang ningshi kachangkhata. Arui inaugural program li sharuk khuimi kahaiya ithum saikorali Varewui sokhami ngasāranu. Program hi eina kachang phai sāsa. Closing prayer, Ramva Shanao Longna closing prayer rākhuimi kahaiwui thili refreshment kala handicraft, ishiwui handicraft wui atam, auction wui atamla khuikara. Ramva Shanao Long chairperson li atam mida lei closing prayer wui vang. Ithum saikorana khayākashi eina nganingkāda Vareli seihā sāsa, khayākashi eina nganingkāsa. Tangkhul Shanao Long phāshok khangasaka Kasā Akhava Varivara, nawui mingli seihā masotla khayāla mida leiko. Ya Varivara, Tangkhul Shanao Longwui 44 kakashunga General Conference cum Assembly, Ro Sinakeithei apam hili, hiyākha mahoda ithumli kharung samphang khangasakwui vang, Proho ningshishi haira. Ya Varivara, Sinakeithei kha hiwui awungana thānda kala kathānnabing kala kashura saikorana tuntun shanshan longnao hili katom khami eina ngasoda Proho otram ngathada khalei hi vangla Proho ningshiya. Ya Varivara, mikumoli otram khangatha mangasāhaila, kha Proho nali otram khangatha akha ngasāda, kha hi chingri kahai, reikasanga, Proho khana kachihānwui lungli thangkhamei chungmeida kashoka kha ngasāngasakmilu da Varivara nawui mingli seihā sāli. E Varivara, ajawui conference wui philānla khangkai hairako. Ya Varivara, na lumashanmida Tangkhulwui kathānna kala kashura ithum saikorali khokkha kasāwui kala katom khangarok leikashina farormida, Proho yurchāt kateina yangkāda kapaiya longnao ngasāngasakmilāklu da Varivara nawui mingli seihā sāda poli. Ya Varivara ningshi haira. Arui ngashun atam hitharan ithumwui khayāshi khangiva mem khanina Proho ungshung vāshungda chishutmilāk haira. Ya Varivara, ishiwui khayāshi khangiya mem khani hi Tangkhul Shanao Longwui vang nganingkhamiya kala semkhamiya shanaolāka. Aniwui mirin Proho nana sāvaimida mangā khavā ministry ngasāngasakmilāklu da chiwui vangla seihā sāya. Varivara, program hili sharuk ngatei ngatāda khuikahai saikoralila nawui ngarai kachā sokhami chi tāshungmiluishitlu. Program hi nana chingri eina haophokda ngachang khamiwui vang Proho ningshiya. Ara ithumli apam hiwui eina chihomiluishitlu. Saikora hi sāmishapa Proho Jishu Khristawui mingli seihā sāda kapona. Naming china khiwui tekhamatei ngasāchingranu. Amen. Yarui mangathafasei. Refreshment hi nathumwui seat li yaorāmihaora. Ithum refreshment sākhui mamanda leilakha handicraft auction hi leira. Yarui mang tsuranglaga, chithatkahai akha Kola team wui eina presentation mingaida lei, ashina atam hi rākhuimiranu. Thanmili ningshi kachungkha mida lei atam khami vang. A very good afternoon, everyone present here. I hope and pray that the services and accommodation are suitable, though limited as we are. We assure you that we will try our best to make your stay here a memorable one. With this, I, on behalf of the Senaitei Shanao Long and Committee on Local Arrangement, would like to take this time to honor and acknowledge, to honor and acknowledge our Honorable Chief Celebrant, Madam Jonjon Vusum, Director UDWIM, and Guest of Honor, Inoli Priscilla Thume, the President of the Naga Women Union, with a small token of appreciation for gracing the program with their presence and contributing to the success of this program. Firstly, I would like to call upon our Honorable Chief Celebrant, Madam Jonjon Vusum UDWIM, to please come and accept our small presentation. Ishiwui khayāshi kapaiya Shanao Longwui President pāng eina khuimiranu. Secondly, I would like to call upon our guest honor, Inoli Priscilla Thume, the President of Naga Women Union, to please accept our presentation. Thank you so much for gracing us with your presence. Thank you so much. Ningshinaire, Ma'am Vusum, nana hili rāzangkhami manga eina program hi mathālāk eina mapung phāngasaklaga, ithumwui Shanao Longwui nitrei hi spiritually la ithumli, awui speech hina kachungkha impress sāngasakda lei, ningshinaiye. Aruila present hi eina matangaimane, ishiwui present kachungkha program kachida khuimamanre. Aruila Senaitheiwui headman, V Kenan Phungshim Jimik, nanala present nao hi kakharā khuimilu. Oh, thākha Chairman Ulysses Rungsung. Oh. Thāda vaoshok haoke, mathang mathang thāda kharā mihaoranu. Wungnao Longwui President Tennyson Kasung, nanala kharā khuimilu. Ramaning Awungshi, former President, nanala kharā khuimilu, mathang mathang kharā khuimilu. Chieina iramwui awungva Evelyn Jimik Phungshim, nanala kharā khuimilu. Chieina ishiwui celebrant host Phungkamla Chimik, nanala kharā khuimiranu. Thank you, everyone. And again, I would like to make a special mention here, Mrs. Asia Rahman, educator. Mrs. Asia, a Mao lady, now officially a Tangkhul Shanao. Would like to Thank you so much for gracing us with your presence. Ningshinaire, ma'am. And now, meithuida, Reitim Kapai artist. Nanala kharā khuimilu, Reitim Kapai, nganuichon kahaiya, mathingrik kahaiya. Naongalāva chila presentation nao kharā khuimilu, ithumwui kakatom akha kazak akha sāda. Thank you, everyone, again on behalf of the Sinaiti Shanao Long and Committee on Local Arrangement. Would like to convey heartiest and warmest welcome to everyone, and we pray that we have a wonderful, beautiful time together. Thank you so much, nathum saikorali, Varena somiranu, ringkaphā sokhami atam sāranu, ningshilāka. Ningshihaira Chon Bernice li. Ara ishi refreshment khuihaora, refreshment khuimamanlaga handicraft auction hi sāki kajina. Refreshment wui hi kateokha khangachei leida leiya. Ishiwui ara athang phazā khavai chili kachichāna vākhuira jihaira. Mayaorāluimara jihaira. Chieina, chāmang mamanlaga handicraft auction la sāmaman haora. Chieina handicraft auction hi Khuirumva Khanrinla Zimik eina Khuirumva Esther Zimikna, ani khanina sāmira. Okay, Esther Shaiza, yeah. Chieina arui refreshment hi khuikhavai, Shingcha Shanao Longwui chairperson li mangāshong seihā rāsāmikhavai ngakaoda lei. Shingcha Shanao Longwui chairperson na mangāshong rālaga arui refreshment wui vang seihā kharā sāmiranu. Chiwui thili ithum refreshment khuimamanlaga handicraft auction hi maronda zatvāmang haora. Yarui chāmang khavai kasu khavai seihā sāsa. Ningkashi mashot mikhangaiya kasā Akhava Varivara. Tangkhul Shanao Longna langsin kahaiya General Conference khuirāmihaoda, aja zingsho zingtun ato aze shanao kazipta ithum changmaitheikha ngarum eina ngasoda, Varivara mangāli ithum mashot chigatda lei kho. Ningshishi haiya hikathā atam ngarān ngasakmi chiwui vang, hi khuirākhami eina ngasoda, Tangkhul khokkha sāmeida, leisangmeida, tekmatemeida okthuivā khavai ngachonmiluishitlu. Zimiksho ngashun sāki kaji mathang mathang sārālaga arui atam hitharan phasāli khavān khaleiwui vang chākap khuingarumkida lei. Chākap hi khuikhangarum hi eina ithumwui mirinwui manglā mirinli leishat matai kasang pāngshing kakhuilaga sāngasakmilu. Prohona tharmilu, somilu, ngarummiluishitlu da Jishu Khrista mingli seihā sāda kapona. Amen. Ningshihaira Achonli, ara refreshment khuimamanpai haora, kala pāngshonda ithum handicraft auction hila khuimaman haora, chieina handicraft auction wui vang, kachichāshu otyurbing chi khuirāmilu mangāshong. Achon, Khuirumva Khanrinla Zimik eina Khuirumva Esther Shaizalila mangāshong welcome sāda leiya, nani khanina handicraft auction chi khuikāmi khavai. Leikashiya delegates bingli phaningung ngasakda leiya. Kaje Tangkhul Shanao Longwui history, Tangkhul Shanao Longwui history kala souvenir hi stage, hall wui khanukli guides bingna yormida leiya. Copy avavali 250 each. 250 ngaina hall wui akhanukli guides bingna yormida leiya. Meeting rālaga TSL wui history kala souvenir hi memory sāda khuiungmiserlu, lomiserlu kaji hi hāngngaiya.